Haino hai taisa Unakoti hangkoro kerong twiwi swngmung tisajaokha Kailashahar 53 number constituency ni MLA Birojit Sinha. Sangrong salo phungo koktwma thumnaini bwskango Unakoti hangkoro kerong bai tongmani rok twiwi swngmung tisajaokha MLA Birojit Sinha. Bo sakha, sal kisa swkang MLA Birojit Sinha samani Unakoti hangkoro kerong kwrwikha hwnwi o kokno twiwi phirokmung rwna thangwi Unakoti hangkor police super samani Unakoti hangkoro kerong soino tongo tei tang bedek samung khlai tongo hwnwi. Phiyaba mwkthango nai naikhe obohai mungsa phano kwrwi hwnwi sakha MLA Birojit Sinha. Bo sakha, o August ni lai thangjak ba salmario horsani horo Kailashahar bwkhasteni bising khopjaknai rwngnok khungbao sikok mangkhor habwi manwi khwnwi khokmani patimung patimani. Radha Kishore Institution, Ramkrishna, Sri Rampur, Surjamoni School, Don Bilas High Secondary School khobwi Don Bilas Anganwadi Center o sikok mangkhor habwi manwi khwnwi khogwi twlang thangkha horsani horo. MLA Birojit Sinha swngmung tisakha, aphuru kerong biyang tongmani. Horsani horo rwngnok khungbao sikok mangkhorok habwi manwi khwnwi khogwi tongma jorao police tang bedek biyang tamoni bagwi sikokno romwi manyakhu hwnwi swngmung tisakha Kailashahar 53 number constituency ni MLA Birojit Sinha. প্রতীয়মান হয়ে গেছে আমাদের কৈলাসহরে, ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টে। আমি এর আগেও এসপিকে আমি চিঠি লিখেছিলাম, এই ডিস্ট্রিক্টে আইনশৃঙ্খলা অবনতির দিকে যাচ্ছে, প্রশাসন থেকে কোনো কঠোর ব্যবস্থা এখন পর্যন্ত নিচ্ছে না। গত 5 তারিখে এক নাগাড়ে বিভিন্ন শিক্ষা প্রতিষ্ঠান, আরকেআই স্কুল, রামকৃষ্ণ শিক্ষা প্রতিষ্ঠান, শ্রীরামপুর 12 স্কুল, ধনবিলাস স্কুল, ধনবিলাস অঙ্গনওয়াড়ি কেন্দ্রে এক নাগাড়ে চুরির ঘটনা হয়েছে এবং অনেক জায়গাতে সিসি ক্যামেরাকেও তারা নষ্ট করেছে এবং সব জায়গাতে আলমারি, বিভিন্ন জায়গায় বেশি করে আলমারি ভেঙেছে। তারপরে রামকৃষ্ণ শিক্ষা প্রতিষ্ঠানে গোদরেজ ছিল, লোহার গোদরেজ, যার জন্য এটা ভাঙতে পারেনি। একদিনে যা আতঙ্কের বিষয় হয়েছে, বিশেষ করে শিক্ষা প্রতিষ্ঠানের উপরে এরকম চুরি বা ডাকাতের হানা কোনো কালেও আমরা শুনিনি, দেখিনি। এই ঘটনা হচ্ছে এবং আমাদের ঊনকোটি জেলার district magistrate, sorry, SP সাহেব, সাহেবা বলছেন আইন শৃঙ্খলা ঠিক আছে। এই যে পাঁচটা জায়গাতে একদিনে এক নাগাড়ে শিক্ষা প্রতিষ্ঠানে যে চুরি হয়ে গেল, ওটা কি আইন শৃঙ্খলার, সুস্থ আইন শৃঙ্খলার কি উদাহরণ? সুতরাং আমি প্রশাসনকে বলবো, ডাইরেক্টর জেনারেল পুলিশকেও বলবো যে এই ব্যাপারে ইনকোয়ারি করে যাতে বিহিত ব্যবস্থা করে। এখন পর্যন্ত একটা চুরের টিকির নাগাল পাইনি। কারণ পুলিশের কাছে তো অনেক ইনফরমেশন আছে, থাকার কথা। চুরি কারা কারা করে, ডাকাতি কারা কারা করে, ড্রাগস ব্যবসা করে, সব লিস্ট পুলিশের কাছে আছে। এবং হাজার হাজার টাকা পুলিশ সোর্স মানি খরচ করছে, কেন এখনো একটি আসামিকে ধরতে পারেনি? সুতরাং আমি ডাইরেক্টর জেনারেল পুলিশকে বলবো, ইমিডিয়েটলি হস্তক্ষেপ করেন। এটা একটা ভয়ঙ্কর ব্যাপার, শিক্ষা প্রতিষ্ঠানের উপরে এরকম চুরির ঘটনা ইতিমধ্যে ভয়ের কারণে দাঁড়িয়েছে। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o salbrumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sepbo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20 bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio. Kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.